Jõu, mis toimub? Täna räägin ma teile väikse loo, mis minu arvates on üpris ootamatu. Vähemalt ma ei oleks arvanud, et minuga midagi siukest juhtub. Lugu juhtus umbes 4 aastat tagasi ja sellel ajal ma mängisin korvpalli. Meie meeskond oli tellinud bussi, et me saaks teise linna mängima minna, ja meie bussi peale tuli ka, ütleme, 10-aastaste meeskond, sest nende mäng oli täpselt enne meie mängu. Buss ei olnud suur, aga põhimõtteliselt seal oli vasakus reas 2 pingirida ja siis paremal oli 1. Ja mina istusin vasakus pingireas, kus oli 2 pinki, ja siis üks väike poiss istus täpselt diagonaalis minu ees üheses pingis. Kõik sõit läks täiesti tavaliselt alguses ja siis ühel hetkel ma vaatan, et see väike poiss hakkab niimoodi värisema. Nagu alguses ta väriseb õrnalt ja siis ta jääb nagu seisma ja ta ei värise enam ja siis ühel hetkel ta hakkab nagu veel tugevamini värisema. Ja siis ma kohe mõtlesin, et okei, et tal on midagi viga vist äkki, et äkki ma peaks nagu küsima, et kas tal on okei. Aga täpselt siis, kui ma mõtlesin seda, siis ta jäi jälle seisma ja rohkem ei värisenud. Ja siis hakkab jälle värisema. Ainuke vahe seekord on see, et jope, mis ta jalgade peal on, libiseb natuke ära ja ma reaalselt näen seda, et sellel väiksel poisil on oma noks pihus ja tüüp väristab ennast ja oma kätt. Ja täpselt samal hetkel mu selja taga olev sõber küsib mu käest, et oh, kas tüüp tahab pihku lihtsalt. Ja siis me mõlemad olime jumala segaduses, et nagu, kas me reaalselt nägime seda õigesti. Aga see tüüp lihtsalt jätkab väristamist ja nagu me olime nagu kindlalt, oh shit, vaat see tüüp nagu teeb seda lihtsalt keset rahvamassi bussis. Ja ta nagu ei istunud kuskil taga, vaid ta istus lihtsalt keset bussi nagu kõige keskmises pingis põhimõtteliselt. Ja selle üksikus pooles ka. Aga see lugu ei lõppe siin, sest meil on jäänud ka tagasisõit. Ja muidugi tagasisõit alguses läheb ilusti. Ja siis ühel hetkel see sama tegelane hakkab ennast jälle väristama. Ma pööran lihtsalt ennast pingis ümber ja siis vaatan lihtsalt sõbrale näkku. Ja lihtsalt me lihtsalt mõlevad muigame, sest nagu mitte midagi ei olnud enam öelda. Ja lihtsalt see tüüp oli ka tagasi teel lihtsalt oma tegusi tegemas. Aga thanks kuulemast, kui meeldis, siis võib visata subscribe'i või like'i või midagi sellist. Davai!